Since you came in, since you came in. DUAG Padua. Baby, let's go fast, don't slow down, slow down, slow down. I need you bad, won't hold up, hold up, hold up. And I'm really Mukangomva zina la K-Wish, so I'm mumadziwa zoti imene ndi Mlatho Radio. kind. Program yake sina ndi imene cha disco amene timakhala tikuyesa ndi maartist osiyanasiyana, maguys amene ochita zingini kunja ukoko. I'm just So in the program today, tindi Eso Slake, imene nyimbo imene kulira ti "My Whole Life". We can rock this tune. Wherever you go, I'll be with you. Timva kuti whole life imeneyi kodi zachitika nchani, mudatani mmoyo mmene mumo, amakani munkhani ma artist amenewa. It's fitting in my hands. They don't understand. Dzina langa ndi lomwe K-Wish DJ, kapena kuti Dennis Pwele. Nditangokuona mtima wanga unakondwela nditango. Kodi timagwirani bwanji? Kutigwira kwake nkosavuta, www.mlatoradio.com, www.mlatoradio.com. Komanso kutipeza kwake nkosavuta pa YouTube. Pa YouTube tikupezeni bwanji? Pa YouTube kungopita Mlato Records Production. Talitikafika. Ikakhala Facebook ndeni Mlato Radio. Moyo wangu wasinta. Since you came in, since you Hang tight. We got the hits. Moyo wangu wasinta. Since you came in, since you came in. DUAG Padua. Baby, let's go fast, don't slow down, slow down, slow down. I need you bad, won't hold up, hold up, hold up. And I'm really attached, makusoa, makusoa, makusoa. Girl, you one of a kind. I be treating you nice, get you something nice. Whatever, pay the price, yeah. To you, I'm just a fool, but I'm still the man you chose. We can rock this tune. Wherever you go, I'll be with you. Girl, I'm so attached. You within my circle, we the perfect match. Molly in my cup, yeah, it's fitting in my hands. They don't understand why we rocking these bands. Nditangokuona mtima wanga unakondwela nditangokupenya mtima wanga unatiyenya moyo unasintha misozi siyotsika pano ndinadalitsika. Since you came in. Ndithu kuimba kuberekoko kwa Ace. So Slick. Esa Slick. Maina achizungu amavuta ata. Esa Slick. Yeah, Esa Slick. Zabwino bwino. Zabobolo, kapteni. Zikuteka? Ah, pang'ono pang'ono kaeno. Ah, ife zikuteka kwambiri. Nyato nyato. Sure adi. Sure. Ase, kodi anthu akupeze motani we? Magaya okhoza ndipeza pa Instagram, Facebook, YouTube, ndimangoiza handle yomweyo Eso Slick paliponse. Paliponse. Yeah. Ase Eso Slick. Ndangoyamba ndifunso limenelo. Kuti anthu akupeze motani. Kwambiri ili paliponse. Chifukwa chake ndikuona kuti kodi anthu akupeze motani. Ah, zikumveka kuti ukuwekha tu ndi Kwemo Guna ameneyo. Yeah, nchilungamo. Tafotokozani. So ndiweka ndi Kwemo Gun. Kwemo Gun ndi artist, ndi producer. Ndi mfano wa luso wambiri, ndi tiweka limodzi, tipusha music limodzi. We have a studio also yotiso tikuranaso anthu awiri limodzi. Yeah, ili mujilinde, so we're like music partners, ndetungoweka limodzi right now, like trying to make things come true. Dream kuti dream is tikhaledi kuti chinthu chokhazikika, that's what we're trying to do. So yeah. For how long have you been working together with Kwemo Gun? Right now I've been working for like 3 months, but then it's going great, yeah. Yeah, komano I still believe we're gonna do better. Yeah, and then my project amene now ndenda apo wambiri ashapu ndi muona zambiri kubwera ku this is just the beginning. Yeah. Tinene kuti studio imeneyi ndi ma artist ati ndi ati amene mwina amaweka nawo since ili pamene popo chiyambireni titero? Taweka ndi anthu Cape Banton, Guntola, Charisma, anthu ngati Tsalio. Yeah, taweka magaya ambiri, ma upcoming artist, ma big artist, so anthu ambiri osiyanasiyana na 7 or more. Yeah, taweka na anthu ambiri mu studio imeneyi. Yeah. Zikumveka kuti zimene mukumenya papatu ndi trap kuti imeneyi si trap imeneyi? Yeah, ndi trap, ndi ka mixture ka basi kama genre ambiri, ka trap, ka R&B, so ka afro, so timagunda, ka dance, so timazagunda, so. Komano iweyo kwambiri uli mbali iti? Ah, ine ndikhoza zoti I'm a hip hop artist right now. Yeah. Komano why Osati now? So trap, komano hip hop best. Yeah. But why hip hop? I guess I just fell in love with lifestyle hip hop kwambiri. Kwambiri ndili mwana, the only thing I would see is hip hop. I really believe in hip hop kwambiri. That's why I'm just putting myself as a hip hop artist. Komano ndibe ndiluso yoti genre yonse ndimatomenya. Komano ma genre amasangalatsa kwambiri, ma genre yonse ndi hip hop. That's why I would label myself as a hip hop artist right now. Yeah. So apart from working with Kwemo, aliponso ena ma guys amene waweka nawo ngati? Yeah, ndaweka ni ma guy ambili. Shout out to Matse, the late Matse, ndaweka ni Matse. Yeah, I've worked with people like Matse. Nalauncha kwa album Taina yake, so my first album naweka ndi anthu ngati Matse, Vube, Maina Tali also. Like my guys ambili in the industry, I've worked with them. Yeah. Okay, pano pali project ina iliyonse imene kwapula pano? Yeah, apapa ndiweka album inake imene ndifuna ndikuyeza ngati drop in November. Yeah, koma title yake ikhala Until Death Call My Name. Yeah. Until Death Call My Name. Yeah. Why choosing that concept? I'm choosing the, anthu amakhaodawa ndikafotokozera, but then I'm choosing the concept Even inenso ndadabwa. Yeah, anthu amadawa zoti ufuna kutanthauze chani, mano it's like I'm just trying to tell the people kuti like wina say at some point munthu padziko lapansi uzachoka siku athu ndine before the day ine ndizachoka padziko lapansi, it's like I'm giving people what I stand on, like this is who I am. On the project is like I'm taking people deep into my life because project iyi ndiyomwe ikhale yayikulu kwambiri imene ndike pamapo, and I know for sure ndifuna anthu andiziwe ineyo weniweni before the project ever comes out. So it's like I'm taking people into my life and one step at a time ndiwafotokozera chilichonse cha moyo wanga, because music ndi chinthu choti timenedwa tiziuza zoti tizipanga communicate ndi zinthu za deep za anthu, right? That's the concept of the album. Yeah. Ukuiona bwanji music ku Malawi kunoku? Music ya Malawi kunoku, I would say kuti panopa koma ikugrowa kwambiri more than ever right now. Ndi ikuyenda ikuva direction yofunikira yoti iyenedwa ivayo right now, because if you look at ma artist ambiri or moma kumakhalira like masiku ano, like things like Spotify zili ku Malawi, anthu masiku ano zimatheka umapanga drama online with your music, umagulisa nyimbo online. And as in for me, mapesa zoti upcoming artist, but then I'm still like hitting my charts and I got international journey. These days zikupheka because of social media. So I feel like internet, social media, everything is making things easier for us to get there on the map. But then Malawi music is really, it's booming right now. Yeah, anthu angoyenera akhale chelo kwambiri and atipangenso support kwambiri ma Malawian artist kuti tifikise music pamene yoyenera kufika. Yeah. Wamenyapo ma show ngati? Yeah, namenyako ma show. Like the time nimapanga launch album yanga in 2018, napanga album launch. Yeah, it was a big show. Napanga ku Klepa, CDC Klepa. Yeah. It was a big show. We sold the album about 1.2 million and anagula, so album napanga dola ngati mene on the same day. Yeah, it was great, and I've hosted other shows too. I haven't really been booked, komano ndimakonda ma show one day because I'm independent. Like everything I do it on my own. Yeah, and then abangisako ma show so ambili apart from the album launch. Nakhala ndi booking so yeah, festival, Hangout Festival. So yeah, I've done a little bit of shows too. Yeah. Apart from artist amene waweka nawo, aliponso ena amene mumati koma ine mafuna taweka ndi ma guys awawa, mwina kunja komamso mkati mwa dziko lino la Malawi? Mkati mwa dziko muno ndi ndimafuna ma artist ake ntakufutukuzani Malawi muno mukozoseka simungakhulupirire. Yeah, but then Malawi muno mafuna ntazawekako ndi anthu ngati Lucius Banda. If I look up to Lucius Banda a lot, I would say ndepaliso ma upcoming artist ena amene nkhozofuna soweka nawo. Yeah, tingoti koma ndochepa, but then yeah, I would love to work with some Malawian artists ngati na Lucius Banda or some of my friends in my circle. Tisinaimbe now, I would love to work with them too. Ma artist ngati Trip Savage, Audamani Sangalasa. There's a guy timati Lafleur, Lafleur boy. Yeah, timafuna zaimbe so naenda Malawi nkuno. Yeah. Mwina nkutheka pali mawu ena ake amene wasunga mkati mwako amene mwafuna dziko litawamva. Kumano mwina mati koma ndikazangu kuti ndapita ine pampweya. Mawu awa ande ndidzalankhula. Ungawafotokoze panopa? Munthu umakhandi china chake kuti lero ndili mawu amene dziko ndimafuna dziko litamva. Yeah, mawu amene ndimafuna dziko lizamve ndoti ine ndi I'm one of the best rappers in the country right now. Yeah. Ndi ndimafuna anthu atazamva chimene chocho. Kwano of course taziyankhulira pano, anthu ambiri azinditsutsa, ah, iwe sindikudziwa, siyo bro pano. Yeah, mwano amene ndingayankhuleko ndi umenewo, like I'm very talented. Yeah, I consider myself as one of the best, one of the greatest, so it is what it is. Yeah. Imene nyimbo ya Whole Life kuoneka kuti tumulingani. Yeah, ndi nyimbo yachikondi. Tangofotokoza pang'ono chabe. Nyimbo imakamba za kachikondi kenaye kokoma kuti like mkazi wangu kumana naye and then wasintha moyo wako ena. Yeah, ndifanya walang'ono ndi chikondi chichotuma kumana nacho kamakula. So yeah, when you're youth, zimwe zimakhalira chikondi is just something. Iweyo namba wakonda kapena ukondedwapo? Yeah, kambirimbiri kambirimbiri zimachitika, yeah. Okay, ndikaonatu apa pa nthawi ndiye kuti chitira njiro. Sungatiphulitsireko ena yake basi yoti anthu angodziwa zoti iweyo unabwera, unafika ndi pamulandu? Yeah, 'cause umenya freestyle. Yeah, smoking on some Swazi and I got myself a cigarette. Don't let these niggas touch me. If you do, then you so ignorant. I be getting sloppy toppy every day. I'm not so innocent. I be mixing Benelin, put it down with some Hennessy. Ndikungova kukoma, game ya manoma, nyimbo nungo jopa, sidi kutopa. I'm a shining superstar, tsitsi langa nango pore. And I'm flexing on these niggas. I pull up in a Toyota. Nigga, don't mind me, I keep changing whips. Ndova kukoma, I be in the mix any day of the weekend. I kiss it be whiskey, I do what I want and nobody can pinch me. When I roll it, you know I be dripping. Tell the money, little nigga, and flip it. Now they hating 'cause we living different. Lifestyle so different. Yeah. Yes, sir. Zapamwamba Freestyle Mlatho Radio, program yake nimene ya Tiscona, ndine DJ K Wish kuchezatu ndi Eso Slick, artist amene akuchita kufotokoza mwachindunji, akuti tu iyeyo he's the best rapper zenizeni. Tikuchita kuona bomba wamenya freestyle, zimaziwika ndi machitidwe ako pamene popo ena amathawa ma freestyle, koma ndachita kuona kuti akukwapula zabwinobwino. Ase, mawu ako ku Mlatho Records Production akhale utani? Ndasanga kwambiri ndafika kuno malo abo, ndandidwa boso kwambiri and movement imene mukupanga magayi mupitilize, mutipanganso support kwambiri magayi ife ma platform ngati amasowa, so I'm really appreciative for this platform. Yeah. Ndi ma shout out kunjako? Yeah. Ma shout out kunjako. Shout out ndiri avai kwa my friends anga. Shout out to my big brother Wiz. Shout out to my team, OG Maziko Maniwe. Shout out to Chris Maniwe. Shout out to my best friend Kwan. Yeah, shout out to everyone in the family, man. Shout out to everyone. If you're watching this, shout out to you too. Thank you for supporting me. Yeah. Ndithu momwe ndimene tachezera ndithu ndi Aso Slick pano pa Mlatho Radio mkatikati mwa program imeneyi ya Artist Corner. Muzakhalerenso pompo tsiku lina pamene ndidzabwera ndicho chiprogram ngati chimene chichi cha pamwamba chapachanya. Ndingoti ndapita. Ndipatsuwa.